Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws. Hnub no tuaj ntsib tsoom phooj ywg sawv daws kuv los tham txog ib tsab xov xwm kub kawg nkaus uas yog ua luam yaj yeeb txhaum kev cai. Ces nyob rau ntawm qhov xov xwm ntawm no ces sawv daws kuj tau, tej zaum nej ib txhia phooj ywg nej kuj tau pom thiab tau hnov lawm, uas yog ib tug poj niam xib fwb uas qhia ntawv qhia cov me nyuam yaus me me muaj li 5 xyoos nqes no. Ces nws twb tau ib tug xib fwb qhia ntawv tau nyiaj hli noj lawm tab tiam sis nws tseem los mus ua luam yaj yeeb txhaum kev cai thiab ces lawv thiaj li tau muab ntes lawm. Ces nyob rau ntawm tus poj niam xib fwb no nws kuj yog ib tug poj niam Nplog los yuav ib tug txiv Hmoob nyob rau ntawm peb lub zos no. Ces nyob rau ntawm nkawd ob niam txiv ces kuj tau ua xib fwb tag, ua xib fwb qhia ntawv tag, yog ob niam txiv puav leej muaj nyiaj hli nyiaj hnub nyiaj uas hli noj lawm, tab tiam sis nyob rau tus niam ces nws kuj xav tias yog twb tau nyiaj ntau lawm tab tseem xav kom haj yam tau ntau thiab ces tus poj niam no thiaj li tau mus ua phooj ywg nrog rau ib tug txiv neej Nplog thiab, nrog rau uas yog ob tug poj niam nyob rau, muaj ib tug ces nyob rau lub zos Puas Tev uas yog kuj yog ib tug poj niam Nyab Laj tuaj uas muag khoom nyob rau lub zos Puas Tev thiab, nrog rau ib tug poj niam nyob rau nram uas lub hiam Kuas Huav qub uas yog thaum ub peb tsis tau taib peb lub hiam Meem Lab no. Nyob li yav tas los ces peb lub hiam Meem Lab no tseem koom nrog rau lub hiam Kuas Huav, tab tom qab no ces vim tias cov neeg coob thiab uas yog dav ces lawv ho thiaj li muab taib ua lub hiam Meem Lab lawm. Ces tam sim no peb thiaj li uas nyob rau lub hiam Meem Lab no lawm. Thaum ub ces peb tseem koom lub hiam Kuas Huav, tab tom qab uas yog lawv taib no ces yog peb, ces peb thiaj li tau uas yog nyob rau lub hiam Meem Lab no lawm. Ces kuj tau koom tes nrog ib tug poj niam nyob rau nram no thiab ces nyob rau ntawm tus poj niam xib fwb no nrog rau ib tug txiv neej, ces nkawd kuj tau nqa mus yuav yeeb nyob rau sab teb chaws Los Tsuas los coj los mus muag nrog rau ob tug poj niam no coj los muag nyob rau sab teb chaws Nyab Laj. Ces nyob rau ntawm uas lawv txoj kev uas ua luam yaj yeeb no ces cov tub ceev uas xwm lawv yeej soj ntsuam ntev los lawm. Nyob li nram ntej ces lawv kuj twb yuav luag ntes tus poj niam uas yog xib fwb no ib zaug tab tiam sis nws coj ob tug me nyuam thiab, ces lawv thiaj li tsis ntes. Ces nyob rau zaum no nws thiaj li, tam sim no uas yog lub sij hawm no ces nyob rau sab teb chaws Nyab Laj no ces cov poj niam xib fwb thiab cov uas xib fwb qhia ntawv no lawv thiaj li tau so tag lawm. Lawv thiaj li tau so ces nws thiaj li muaj ib lub sij hawm uas los mus khiav tej lag luam txhaum kev cai ib yam li no. Ces nyob rau zaum no ces cov tub ceev xwm lawv thiaj li soj tau zoo kawg nkaus ces lawv thiaj li tau txhom laib rau uas yog hmo 15 lub 6 hli xyoo 2021 no, uas lawv kuj ntes laib rau ntawm lub uas yog hiam Kuas Huav qub uas nyob rau yav tas los. Ces thaum lawv ntes laib tau ob tug no ces lawv ob tug no thiaj li tau qhia ces thiaj li mus ntes laib rau ib tug poj niam uas nyob rau lub zos Puas Tev thiab ib tug nyob rau nram lub hiam Kuas Huav no thiab. Ces nyob rau tus poj niam uas nyob rau lub zos Puas Tev no yog ib tug poj niam Nyab Laj, kuj yog ib tug poj niam Nyab Laj uas yuav ib tug txiv, kuj nyob rau nws tus txiv kuj yog ib tug xib fwb qhia ntawv. Tab tiam sis uas nws tus txiv ces kuj tau muab nws tus poj niam no nrauj lawm, es nws tus txiv ho tau yuav ib tug poj niam Suav uas yuav ib tug niam yau lawm thiab. Ces kuj tshuav tus poj niam no tib leeg xwb nrog rau uas cov me nyuam. Tab tiam sis nws txoj hauj lwm uas muag khoom ces yog ib qho cuav muag plooj ntsej muag xwb, ho qhov nws uas qhov hauj lwm uas tseem ceeb tiag ces yog los mus ua cov lag luam yeeb txhaum kev cai. Ces nyob rau zaum no lawv thiaj li soj ntsuam tau zoo kawg nkaus ces lawv thiaj tau muab plaub tug no ntes laib coj mus kaw lawm. Ces nyob rau uas yav tas los ces tsuas yog hnov cov txiv, peb cov txiv neej, tsuas yog hnov cov txiv neej thiaj li txawj thiab paub mus ua luam yaj yeeb txhaum kev cai. Tab tiam sis los tau ob peb xyoos no xwb ces raws li kuv pom ces peb cov poj niam, cov poj niam uas tsis hais poj niam Nyab Laj, poj niam Hmoob los yeej ua ib yam nkaus li. Nyob li ob peb xyoos tas los no nyob rau peb lub sav Pus Nyis no ces kuj tseem tsawg tab mus rau lub sav Nyis Xees. Nyob rau lub sav Nyis Xees uas nyuam qhuav taib tshiab tom uas qab no ces cov poj niam uas ua luam yaj yeeb txhaum kev cai los yeej muaj coob kawg nkaus nyob rau tam sim no. Thiab tsis tas li xwb los cov uas yog huam yeeb nyob rau cov neeg quav yeeb huam yeeb los ntawm cov poj niam los yeej coob kawg nkaus zoo nkaus ib yam li cov txiv neej lawm xwb thiab. Vim tias nyob rau tam sim no nyiaj txiag, nyob li sawv daws hu qhov nyiaj txiag no leej twg los, ua neeg nyob ces saum uas nyiaj txiag no leej twg los yeej ntshaw ib yam nkaus. Tab tiam sis qhov peb txoj kev ntshaw no peb yuav ntshaw kom yog muaj mub, ntshaw kom yog muaj mub xwb, peb tsis txhob ntshaw nyiaj dhau dhau lawm thiab. Nyob li peb ua neeg nyob no peb ua neeg nyob es ua siab hlob, ua siab hlob dhau, ntshaw nyiaj txiag dhau lawm ces yuav ua rau peb mus taug txoj kev ua luam yaj yeeb txhua kev cai ib yam li no, thiab tsis tas li xwb los peb tseem yuav mus dhau mus ua ib tug neeg tub sab tub nyiag thiab. Ho yog ib tug neeg es tsis ntshaw nyiaj kiag los lawm, qhov no yuav tsis zoo thiab. Yog ib tug neeg es ho tsis ntshaw nyiaj kiag no kuj tsis zoo thiab. Tsis ntshaw nyiaj kiag ces yuav tsis xav khwv, tsis xav ua noj ua haus, xav tos kom luag tej xa nyiaj pab nyiaj rau yus xwb. Yog ua ib tug neeg uas yog tsis ntshaw nyiaj ces nws zoo li no. Tab yog peb ntshaw nyiaj dhau cai lawm, dhau lawm, ces peb yuav dhau mus ua ib tug neeg phem, ib tug neeg liam, ib tug neeg uas ua tej yam uas yog lag luam txhua kev cai, ib yam li ntawm uas yog tus niam xib fwb uas kuv nyuam qhuav tham tag los. Ces nyob rau ntawm nkawd ob tug niam txiv no nkawd kuj tau tias ua niam ua xib fwb tag, ua xib fwb qhia ntawv tag. Nkawd puav leej laib ua xib fwb qhia ntawv, tus txiv los puav leej ua xib fwb qhia uas yog cov me nyuam uas yog 6 xyoo nce mus txog rau 11 xyoo no, uas qhia cov me nyuam uas yog lab 5 mus txog rau lab 1 mus txog rau lab 5 no. Ho nws tus poj niam uas yog tus poj niam xib fwb no nws qhia ntawv cov me nyuam me me uas yog mẫu giáo, peb Nyab Laj peb hu tias qhia mẫu giáo no, uas yog qhia cov me nyuam 7 xyoo nqes. Ces nkawd ob niam txiv no nyiaj hli kuj tsis yog tsawg thiab, kuj muaj li ntawm yog kaum ntau triệu ib leeg, ib hlis no kuj laib li ntawm kaum ntau triệu, ob leeg ces kuj tau li ntawm yog 20 triệu no lawm. Tab sis peb ua neeg nyob no ces peb muaj txoj kev ntshaw loj loj dhau lawm. Yog peb twb tau nyiaj ntau npaum no tab peb tseem xav kom haj yam tau ntau, xav kom ib ob hnub yog tib sij huam xwb ces peb twb tau uas yog tsev pob zeb pob tsuas nyob, ib ob hnub no xwb uas yog peb twb tau saib iav tsaus caij lawm. Ces nyob rau peb txoj kev xav yog peb xav mus li no ces yuav ua rau peb mus taug ib txoj kev uas yog tsis yog, yuav txhaum kev cai. Ces nyob raws li kuv tau pom ces nyob rau peb sab teb chaws Nyab Laj uas yog nyob rau ntawm peb thaj tsam no, ces kuv pom ces feem ntau ces nyob rau tam sim no cov poj niam uas yog ua luam yaj yeeb tsis hais Nyab Laj tsis hais Nplog, peb Hmoob los yeej muaj cov neeg uas cov poj niam uas mus ua luam yaj yeeb txhaum kev cai coob kawg nkaus. Nyob rau yav tag los ces tsuas yog pom cov txiv neej ua ntau xwb, feem ntau ces cov txiv neej ua ntau xwb. Ces nyob rau yav tag los ces sawv daws pheej tsuas yog cav tias cov poj twj poj twj no, vim tias cov txiv neej ua luam yaj yeeb ces raug mus kaw, raug mus ntes mus kaw tag lawm ces sawv daws thiaj cav tias poj laib poj twj no. Tab tiam sis nyob rau tam sim no ces sawv daws kuj muaj tias cov txiv twj uas yawg twj lawm thiab na. Vim tias peb cov poj niam tam sim no lawv ua luam yaj yeeb ua npaum nkaus li ib yam li cov txiv neej lawm thiab, ces tam sim no cov yawg twj uas txiv twj los kuj muaj coob tshwm sim no ntau tuaj lawm thiab. Ces raws li kuv tau pom ces yog nyob deb ces kuv tsis hais, tab nyob rau cov ze ntawm peb ib thaj tsam no ces kuv yeej pom ntau hais tias cov yawg twj tam sim no los kuj tshwm sim tuaj lawm. Nyob li yav tas los ces peb tsuas cav hais tias mus tham poj twj mus deev poj twj xwb. Tab tiam sis nyob rau tam sim no ces cov poj twj los yog cov uas hluas nkauj yuav tuaj mus deev cov yawg twj los twb muaj lawm, vim tias tam sim no cov poj niam ua luam yaj yeeb coob tuaj zuj zus tuaj lawm, ntau tuaj lawm, ces raug ntes tuaj lawm ces cov yawg twj los kuj tawm tuaj lawm. Ces nyob rau hnub no kuv lam tuaj mus tham txog ntawm uas yog qhov xov xwm uas yog ntawm tus niam xib fwb uas yog tau ua luam yaj yeeb txhaum kev cai nyob rau zaum no, uas raug ntes nyob rau zaum no. Ces kuv vam thiab cia siab tias nej ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws nej yuav tuaj mus txhawb nqa kuv, es kuv tso nyob rau lwm zaj no los nej thiaj li pom es muaj lus ua tsaug ntau, peb mam ho sib ntsib dua.